Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tesya Siti Milaneva dengan akhiran NIM 095. Di sini saya akan membawakan hasil praktikum saya yang berjudul Anamnesis Batuk pada Anjing. Selamat menonton. Selanjutnya, halo. Hai, halo Ini dokter. sebelumnya nama pemiliknya siapa? Yudan, Pak Yudan ya. Iya. Alamatnya di mana? si kura-kura. Ini nama hewannya siapa? Namanya Jimin. Jimin, kok bagus namanya. Iya, biar kayak artis Korea. Oh gitu. Ini pom ya. Iya, mini pom. Jenis kelaminnya betina. Betina. Kira-kira ini umurnya berapa ya Pak? Kira-kira berapa ya? 1,5 tahun. 1,5 tahun. Oke, nih Bapak Yudan ada keluhan apa sebelumnya? Ini batuk. Batuk Iya, ya. batuk. Batuknya kira-kira kering atau ada lendirnya? Ada lendirnya, tapi nggak banyak. Batuknya ada lendirnya tapi nggak banyak ya. Iya. Kira-kira nih frekuensi Jimin batuknya ini jarang atau sering? Sering. Sering ya. Terus kadang ada waktunya nggak apa di pagi hari, di siang hari, di malam atau setiap saat? Nggak nentu. Oh tidak tentu. Iya, tidak nentu. Untuk nafsu makannya dia Lumayan, normal? baik, normal. Atau ada perubahan? Nggak ada, suka Normal makan ya. dia. Oh suka makan. Fesesnya aman ya. Aman. Terus tingkah lakunya ada perubahan. Mungkin sebelumnya dia aktif, sekarang cenderung tidak responsif atau normal? Sangat aktif ini. Iya. Sangat aktif. Ini udah udah itu ya obat cacing. Sudah semua benar. Ini di rumah ada hewan lain atau anjing? Ada hewan lain, anjing juga sih, sama suaminya ini. Oh, tapi dipisah ya? Bisa. Dipisah, berarti sistem karangnya dipisah. Mungkin ada Jiminnya dari riwayat penyakit? Belum. Sebelumnya belum ada ya? Belum ada. Udah pernah hamil ya? Sudah. Oke, baik, ini Bapak Yudan. Setelah hasilnya tadi, kemungkinan diagnosanya adalah batuk atau biasanya kita sebutnya kennel cough. Nah ini biasanya agak lama kalau batuk. Soalnya emang batuk itu agak lama, bisa sampai 3 bulanan gitu. Nah ini sebabnya bisa aja karena tadi Jimin belum vaksin, terutama vaksin bordetella. Nanti saya resepkan obat. Terus kalau udah habis tapi nggak ada perubahan, bisa kontrol lagi supaya bisa dikasih obat lagi. Dia memeriksa lanjutan, soalnya kan ini udah agak tua ya, jadi biar tahu kondisi nanti bisa di ronsen atau di EKG biar tahu kelanjutan dari paru-paru sama jantungnya. Oh iya. Makasih, udah itu aja. Makasih. Makasih ya dok. Dadah, cepet sembuh ya. Dadah. Sekian hasil praktikum saya. Mohon maaf bila ada salah kata dan perbuatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.